Oh, die sind klein. Not logic this. Oh, Marvin, Dina. Oh man, Alter, das ist gleich scary. Okay. What? I mean, okay. Chillig, Alter. Wow. Bubble, Achtung. Oh. Bonkers. Oh. Du hast etwa 10 Sekunden Zeit, Marvin. Ei, ei, ei. Hat mir so umrollen, Alter. Das ist das Problem. Ah, gefaked, alle auf dem Spielfeld. Alter. Oh, Achtung. Oh. Oh. Alter. Ich denke, jemand followt mir. Komm, touch it, Matthias. Touch dich. Ich touch it. Oh ja, boomt. Matthias, du musst touch it. I dead. Why you coming forward? You told me to? I said touch it, I said not come forward. I have to come forward to touch it. No, that's why you're wrong. Okay. Touched. Well touched. Oh, incredible. Oh, Alter, der Pass, Alter. Er hat mich Alter. bangt, Alter. Alter. Gegen Goal gemacht. Er hat mich fett geschupft, man. Alter. Komm, Boomer. Man. Ja. Du bist 7 Jahre zu lang. Als wärst du wirklich ein Boomer. Crazy athletes. Not logic this. Ui, glatt, da, knapp gesehen. Hä? 65. Nochmal die gleichen Boys. No way. So good, just a week ago. Week ago. Crew at my house every Oh, party yes. every weekend. So on the radio, why are you doing this? And mit why are you meine ich. Nächstes dann. Oh, look, ich carry jetzt neu. Ah! Das ist das Gleiche, nicht? Ne? Ja. Diesmal ficken wir die, Alter. Ah, Ich bin nicht. dead. Ich kann nicht, Alter. Ich bin hinter, alles gut. Oh, Los, yes, Yes. Alter. Ich habe sie nur gefaked. Perfect Tactic. 20 Sekunden vor Schluss. We the best, Alter. Finally, Alter. Nein, Pablo! It all worked out, it all worked out. Perfekt, hast du gesehen? Alles calculated. Alter. Alles gut, alles gut. I'm a pro. Alter, bei mir steht nicht mal etwas unter meinem Namen. Epic. Press the button. Ich bin's, der Augendoktor. Tiere mit 1XH. Oh shit. Mach rein hier! Yes. Ich carry euch. Easy. Well done. Oh. Ja, boom. Oh shit. Ich Nein! Komm, Matti. Oh. kann kein Boost und nichts da. Yes. Nice one. Ich hab sogar Assist bekommen, yes. Meine der Carrier also. Wow, ich bin von beiden Seiten gebumpt worden. Raoul! Gillette! Haha. Oh, Matti ist ein Gott, Alter. Matti carried wieder. Ah nein, ihr carried. Bonk. Glecko. Glocki. Und again. Oh, Ui, ui, stark. Yes. Yes, Nice. schön, Jungs. What a save, Alter, die sind toxic. Alter, Ganz auf, yes. Die sind glaub ich weird. Oh, Los. Los Tacos. Nein. Smile, ey, das bin ich. Mich. Jetzt ja! Ah, fuck. Nicht, ich will nicht sagen, ich bin auf dem drauf gelandet. Epic. Das ist gut gewesen. Beste Play bis jetzt. Oh, ja. Holy shit. Ja. Smile denkt, das ist crazy. Ich denke, ich bin crazier. Yeah. You're in the mean. You're in the mean. I'm 2 years old. I'm 1 years old. Boom. Komm, Marvin. Hauptsache perfekter Pass für die Gegner spielen. Ich und der Marvin haben alles unter Kontrolle. Oh, nice. Oh. Mach noch rein, bitte! Oh. Ja. Das wär Puh. Jetzt spielen wir viel besser zusammen als die ersten zwei Games. Voll. Man talk auch mehr. Ich habe mich auch langsam ein bisschen kalibriert. Ui. Mein Brain auf die 60, 165 Hertz. Und wie viele Stunden hast 500 oder so. Wow. du? Crazy. Spielst du noch nicht so mega lang, oder? Es geht. Oh, Game. ich habe den. Und schießt daneben, aber ich komme nochmal und schießt rein. Nice. Achtung. Nice. Well done. Easy Games, Alter. Oh, ich gehe auf den. Matti, geh mit. Nice one! Oh, Alter, der macht den auch da raus. Alter. I got this. Nice. Komm. Oh, no. Immer, Alter, immer am Schluss. Fuck, Alter. Was passiert mit dem? Kommt das? Nein! Ich habe wieder Double Jump. Ah, die Boosts werden geklaut, Alter. Achtung, Achtung, Achtung. Nein! Matthias, wieso gehst du Boost holen? Alter. Ich habe gar nicht gewusst. Nein. Nein. Boost. Ich habe nur Boost gesucht. Noch schlimmer. He did. Alter. Ich gang auch. I need the boost. Oh nein, es hat nicht so. Oh Mann. Aber ich hab weit weg einen Boost holen, actually. Ja, aber Danke, dann, Papa. Es ist nur alles deine Schuld. Das habe ich nicht wollen sagen. Ich hab gar nicht wollen schuld Ich brauche neue Auto. Ich nehme den, weiß nicht, welcher das ist. Noch vier Matches, Jungs. Mögen wir das? Also ab jetzt einfach nur noch kein Goal reinlassen. Ah, der Ronaldinho. Scheiße. Damn. Ja, er ist nicht gut in der Schüsse. Wow. Schau mir David Beckham an, Alter. Bro, ich komm nachher der super fette Badeboy, Alter. Roberto Carlos. Alter, schau jetzt. Ja. Ah, ne! Schnell mal beim Kickoff dran. Alter, why you do this? Alter, Roberto Carlos. Ja, hitten! Oh, ja, Beauty! Nice. Alter. Das ist Steven Gerrard gesehen, Alter. Das war ein Auto gewesen, Alter. Oh Mann. Ah, eben, Alter. Wie? Ich kann da. What is this? What is this, Alter? Alter! Great pass. Great pass. Du hast ein calculated Ding da. Oh nein, oh shit. Hast du jetzt einen Hut an, oder was? Alter, das ist nicht gut. Das ist ein Epic Love. Ich habe leider kein Optifine installiert. Das stört mich schon jetzt. You're so smart. Mitte? Ja, es ist niemand da. Okay. Dankeschön. I guess this is also good. I mean. Well done. Ich bin in der Mitte. Oh, I go alone. Not needed. Anders egoistisch. Das haben sie aber der Ronaldinho auch ab und zu mal genannt. Ah, Achtung. Yes, komm, ich mache neu geil rein. Ja, schon normalerweise auch rein. Ich glaub schon, ja. Doch, ich glaub schon. What a save. Okay, ich bin einfach in der Mitte. Oi. Alter. Well done. Er hat ihn etwa siebenmal berührt. Schau jetzt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow. Kannst ja mega schnell zählen, Matti. Ich kann noch schneller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zu weit zählt. Und langsamer. Ich werd bumpt, ich hör's. Hilfe. Sorry. Wow. That was my bad. Nicht so bad, nicht so schlimm. Wir haben nur noch 15 Sekunden, wir haben nur noch 15 Sekunden überleben. Ohne Goal. Get them. Überleben. Oh, ich kann nicht überleben! Mann, ich seh nicht, ich seh nicht. Wo ist der Pablo? Oh. Gut gemacht. Chillig. GG. Orange. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Ups. Hoppla. Bro, okay, jetzt gerade ist nicht so gut. Ich muss mich Komm, wir sind- konzentrieren, Alter. I got no. Alter, ich bin so oft. Oh, okay, da ist gar nicht drin. Okay, da könnt. Okay, ist auch nicht. Ah. Oh, Alter, das ist so stupid, sorry. Okay. Oh. Oh, actually. Kurz gemeint, ich hab's verkackt. Dann ist es. Oh, bong. Tactics. What a shot. Nice shot. Thanks, bro. Komm, machen wir noch zwei Goals. Ja, die sind uns fett am Boost. Alter, der hat die 10 geholt. Ja, die spielen schon ein bisschen schneller. Und mehr irgendwie Alter, ich spiel die viermal letzten langsam. zwei Matches legit auch wieder im Autopilot. Das ist schwer für mich, 10 Matches zu spielen. Alter. Nein, dann haben wir es geschafft. Yes. Alter, Cristiano Ronaldo links! Get ready for the next battle. Oh fuck, ist nicht so. Oh, okay, actually gar nicht schlecht gewesen. Actually habe ich fette Boost gemisst und da ist fett. Oi! I bitch, I do this. Er hat mich insane wollen boomen. Oh yes. Jo, sie sind jetzt schon salty. Ah, sorry. Nice shot. Alter, jetzt bin ich grad salty, wie er salty ist. Oh, nice. Ich habe schon drei Demos in dem Game. Shit. Vier. Alter, was? Ich fick mich immer selber. Darum, einer macht's. Jawohl! Ich hätte es sonst auch gehabt. What a save, what a save. What a save, Smiley! Ultra toxic. Wow, what a save! Just to make him salty. Ja. Boom. Nice. What a save. What a shot! Nice, wow! GG though. Da fährt sie noch an, da stinkt sie voll. So bad. Der grad instantly beat. Und welchen Rank bekommen wir? Ich bin Platin. Alter, ich bin Beste. Ich bin Platin 2 Division 4. Crazy. 3, Division 3. Diamond 3, Division 4. Setz sich wieder, keine Frage. Nein, schön. Tschüss. Ciao zusammen.